proszę przestać kręcić, to jest niedozwolone. Głupia matka. Jakiś Borysewicz. Borysewicze. Dobrze, jakieś? Chleją. A co, nagrywał to sobie? Nie wiem. Jurek. O, było Jurek Kęc Jurek i Darek Polanki. Jurek. Nie mogę, kurde. Już czas! Już czas! Nie, mam półtonowe. Tak? Tak. Już czas! Nie, chyba nie wiem. Już. Już. Przemęczona. Już czas! Nie słychać. Już czas! Można się głośniej w słuchawkach? No strasznie. Jeden. Jeszcze.